Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman katsira. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu qawlana amma ba'du. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala, amma ba'd. Segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita berbagai macam karunia-Nya, terutama nikmat Allah Subhanahu wa taala yang telah diberikan kepada kita, yaitu nikmat Allah berikan kita taufik. Allah Subhanahu wa taala mudahkan kita untuk menghadiri salat jamaah, salat subuh secara berjamaah, yang mana keutamaannya ialah yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shallas subha fi jama'atin fahuwa fi dhimmatillah. Barang siapa yang salat subuh secara berjamaah, maka pada hari itu dia mendapatkan perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Ini salat wajibnya, bahwasanya barang siapa yang salat subuh secara berjamaah, maka dia dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian barang siapa yang melaksanakan 2 rakaat sebelum subuh, yaitu salat sunnah 2 rakaat sebelum subuh, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya? Raka'atul fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Bahwasanya 2 rakaat sunnah sebelum salat subuh itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Jadinya dunia ini tidak ada apa-apanya di sisi Allah Subhanahu wa taala daripada 2 rakaat sebelum subuh ini. Ini 2 rakaat yang kita kerjakan sekali. Bagaimana kalau setiap hari, seminggu kita kerjakan full, 2 minggu kita hadir salat jamaah full, kita kerjakan 2 rakaat sebelum subuh. Maka dunia yang akan kita dapatkan bahkan lebih baik daripada dunia dan seisinya. Kemudian 2 rakaat sebelum subuh ini lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya kita mengambil faedah dari hadis ini bahwasanya dunia ini tidak ada apa-apanya. Dunia ini hanyalah dunia kehidupan yang menipu. Tidak ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Rasulullah mengatakan dunia ini tidak lebih baik dari bangkai kambing. Kita tahu bangkai itu bau, busuk. Akan tetapi dunia ini tidak lebih baik daripada bangkai kambing. Artinya lebih baik bagi kambing daripada kehidupan dunia ini. Karena perumpamaan kita hidup di dunia ini adalah sebagai seakan-akan seorang musafir, seseorang yang melakukan suatu perjalanan, yang artinya seseorang yang melakukan perjalanan membutuhkan bekal. Kita safar menuju umrah misalkan, atau kita safar menuju haji, wajib kita butuhkan bekal, tiket misalkan, makanan, uang dan lain sebagainya. Begitulah kehidupan dunia ini. Sebagaimana kita sedang melakukan perjalanan jauh, maka di bumi ini kita cuma singgah sebentar.
Dan sejatinya orang yang safar melakukan perjalanan jauh akan membutuhkan bekal. Apa yang bekal kita di dunia ini? Yaitu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah berfirman, "Wa tazawwadu fa inna khaira zadit taqwa." Dan berbekallah kalian, karena sebaik-baik bekal yang kalian bawa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ialah bekal takwa. Dalam artian takwa, dalam artian menjalankan perintah-perintah Allah Subhanahu wa ta'ala dan menjauhi segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang sudah sering kita sebutkan juga makna takwa dari Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, bahwasanya takwa itu al-khawfu minal jalil, takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, wal amalu bit tanzil, dan mengamalkan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran, dan apa yang diperintahkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadisnya. Kemudian hendaknya kita menjauhi perkara-perkara yang Allah tidak ridai, yang Allah tidak syariatkan amalan tersebut. Kemudian yang ketiga adalah wal qana'atu bil qalil. Makna takwa yang ketiga adalah merasa cukup dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, walaupun itu sedikit. Jadinya rizki itu sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tidak perlu takut dengan rizki ini, karena Allah Subhanahu wa ta'ala sudah bagi-bagikan kepada hamba-hambanya. Tidak akan seseorang itu mati kecuali sudah dilengkapkan rizkinya. Bahkan kalau seseorang ingin lari dari rizkinya, maka niscaya rizki tersebut akan mendapatinya, akan mengejarnya. Sebagaimana kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lau anna ibna Adam haraba min rizqihi kama yahrubu minal maut, lawajadahu rizquhu la yudrikuhu rizquhu kama yudrikuhul maut." Ay kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, anak Adam atau anak keturunan Adam, jikalau dia lari kabur dari rizkinya, artinya dia diberikan rizki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dia kembali terima. Saya tidak mau menerima rizki ini, saya ingin lari dari rizki ini. Kemudian apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Walaupun anak Adam lari dari rizkinya, niscaya rizki tersebut akan mendapatinya, akan mengejarnya, sebagaimana kematian juga akan mengejarnya. Diumpamakan seperti kematian, yang kematian itu tidak bisa ditunda. Begitu juga rizki, kalau Allah Subhanahu wa ta'ala sudah takdirkan rizki tersebut untuk kita, maka dia tidak akan meleset dari kita. Sebagaimana kematian tidak bisa diundur. Kita lari dari kematian, pasti kematian akan mendapati kita. Kemudian kalau kita lari dari rezeki kita, maka niscaya rezeki tersebut akan datang kepada kita, akan menyusul kita. Jadi kita ketahui bahwasanya tidak ada yang perlu ditakutkan di dunia ini masalah rezeki, karena rezeki itu di tangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah sudah bagi-bagi dia. Kalau kita berfikir bahwasanya miskin, aku dinara rezeki kau. Nafas yang Allah Subhanahu wa ta'ala kasih itu rizki. Kemudian tangan yang Allah kasih itu rizki. Kaki yang Allah kasih itu juga rizki. Pikiran yang Allah kasih itu juga rizki. Maka marilah kita berfikir bagaimana kita mencari rizki itu, berusaha. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengumpamakan masalah rizki ini dengan seekor burung. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Lau annakum tatawakkaluna 'ala Allahi haqqa tawakkulih." Kalau seandainya kalian bertawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu setelah kita berusaha, setelah kita berdoa, baru kita serahkan semua urusan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seekor burung itu diumpamakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau annakum tatawakkaluna 'ala Allahi haqqa tawakkulih." Kalau seandainya kalian berserah diri, bertawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benarnya tawakal,
yaitu dengan berdoa, kemudian berusaha, kemudian kita serahkan semua urusan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebenar-benarnya tawakal, la razaqakum kama yarzuqut tayr, kata Allah Subhanahu wa taala. Niscaya dengan tawakal tersebut, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kalian rizki kama yurzaqut tayr, sebagaimana seekor burung diberikan rizki. Jadinya Allah akan memberikan kita rizki sebagaimana seekor burung pun diberikan rizki oleh Allah Subhanahu wa taala. Seekor burung saja berusaha dia, kemudian dia bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dalam lanjutan hadisnya, tagdu khimasan wa taruhu bitana. Seekor burung itu pergi pada pagi hari mencari makanan, kemudian dalam keadaan lapar dia pergi pada pagi hari, kemudian dia pulang pada sore hari dalam keadaan perut sudah kenyang. Beginilah konsep rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Asalkan kita mau berdoa kepada Allah, kemudian berusaha, kemudian kita tawakal kepada Allah, pastilah Allah akan memberikan kita rezeki, memudahkan kita rezeki. Selama kita selalu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, selama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Dan barang siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya Allah akan berikan jalan keluar bagi masalah-masalahnya. Selama kita dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan memudahkan urusan kita. Seberat apapun urusan kita, selama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, pasti Allah akan berikan jalan keluar bagi masalah-masalah tersebut. Kemudian apa lanjutan ayatnya? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dengan takwa ini juga, dengan ketakwaan ini juga, dan barang siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, yarzuqhu min haitsu la yahtasib, maka Allah akan berikan dia rizki dari arah yang tidak sangka-sangka. Bayangkan, ketika kita bertakwa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, pasti Allah akan berikan kita rizki dari arah yang tidak kita sangka-sangka. Inilah balasan dari takwa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Kemudian apa? Apa Tuan Guru? Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Dan barang siapa yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah yang akan mencukupkannya, maka Allah yang akan menjadi pembantunya, penolongnya. Maka dari ayat ini jangan kita resah dengan rezeki ini. Rezeki itu sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Tinggal bagaimana kita sekarang memperbaiki diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, tali hablum minallah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kalau kita mau dimudahkan rezeki kita, diluaskan rezeki kita, kemudian dipanjangkan umur kita, maka hendaknya kita menyambung silaturrahim. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba an yubsata lahu fi rizqih." Barang siapa yang suka, yang ingin, yang cinta rizkinya diluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa an yunsha'a lahu fi atharih, dan barang siapa yang suka umurnya atau urusannya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, atau umurnya dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, falyasil rahimah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka hendaknya dia menyambung silaturrahim. Dan cara berbakti kepada orang tua setelah sepeninggalnya ialah dengan cara menyambung silaturrahim kepada kerabat-kerabatnya, kepada saudara-saudaranya, kepada teman-teman yang dia dulu berteman kariblah, teman-teman dekatnya. Itu salah satu cara berbakti kepada orang tua yang sudah meninggal. Hendaknya kita silaturrahim dengan teman-teman atau kerabat-kerabat mereka.
ay kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian makna taqwa yang keempat ialah wal isti'dad li yaumir rahil, dan mempersiapkan diri untuk hari di mana kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita mempersiapkan diri untuk kematian yang telah jelas yang akan datang kepada kita. Maka bagaimana cara kita mempersiapkan diri untuk kematian ini? Hendaknya kita selalu mengisi waktu-waktu kita untuk beramal saleh. Ketika kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika muadzin memanggil hayya 'alas salah, ayo mari kita salat. Kita segera datang. Kalau orang yang tidak ada keimanan di dalam hatinya, hayya 'alas salah, tetap mengkedak HP. Hayya 'alas salah, masih boya TV. Ini tidak ada keimanan, bisa jadi tidak ada keimanan di dalam hatinya. Karena seorang yang beriman ketika ia mendengar firman Allah atau panggilan Allah Subhanahu wa taala, maka hatinya akan bergetar. Kemudian dia bersegera pergi menuju panggilan Allah Subhanahu wa taala tersebut. Hendaknya kita menghiasi hari-hari kita untuk amalan-amalan saleh. Hendaknya kita mengisi waktu-waktu kosong kita, mungkin kita berjalan ke kantor, atau kita sedang di atas kendaraan, atau kita sedang berjalan. Imla'u awqatakum bil istighfar. Hendaknya kita mengisi waktu-waktu kita, misalkan itu lalu jokni, tayak motor, atau lampa-lampa, atau waktu kosong, maka isilah waktu-waktu kosong tersebut dengan istighfar, memperbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga dengan itu Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita sekalian. Itulah makna taqwa empat macam dari Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Al-khawfu minal jalil, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal amalu bit tanzil, dan mengamalkan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga, wal qana'atu bil qalil, dan merasa cukup dengan sedikit yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keempat ialah wal isti'dad li yaumir rahil, dan mempersiapkan diri untuk hari yang dimana kita dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala a'lam bis-shawab. Terlanjutan nih Al-Fatihah. Boleh sudah nih. Istami'u waraddidu, dengarkan dan ikuti. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
بعليهم دين apa بعليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جميع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الله فيك. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. Ulang اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم pedasan han. Ulang صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
Du. Ba penekanan le dhad. Dubi alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Barakallahu fiik. Bagus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم Bagus. Kedok ke sekali. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Barakallahu fiik. Cuma sudah bagus. Oh, bagus kalau tinggal kancing nasta'in tipis ta. Nasta'in. Beda dengan kancing ta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين Jelasan huruf terakhir. Nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Barakallahu fiik. Kawan berkado maghrib. Ana sudah ni maghrib sudah risalan. Saja. Tapi aman nih. Beneran sekali ini boleh beli ya baru sini. Saja. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Barakallahu fiikum jami'an. Ambil sampean duit makharijul huruf da. Da.
praktek gua telu mad huruf qalqalah wi ba jim ngejedal. Nah, kita lanjut nani dza. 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 Dzi dzubaz. Dza. Dza. Din ma dza. Dza. Za te. Dzi dzubaz. Dzi dzubaz. Anda kena baca. Ndotan, dia nak huruf qalqalah ni. Dia huruf qalqalah. Nin kanggo tepantulan. Dzi dzubaz. Baz. Bilangan sugul dza. Ujung lidah bawaan masih digigit atau ujung lidah menyentuh ujung gigi atas. Dza. Ni dza ni semeton dal. Dal kemudian sa kode no zal. Arah tidak sikit dza. Coba mi dzazizu. Dzazizubaz. Baz. Baz. Ikum. Ya ulang. Gimana za? Dzazizubaz. Mana? Kemudian ra. Ambil langsung ra. Langit-langit, punggung langit-langit, le mata no punggung langit-langit. Ra. Antara julu ke tengah no. Ra. Ujung lidah bertemu dengan langit-langit. Punggung langit-langit, punggung langit-langit terus. Astagfirullah. Ra. Rari rubar. Rari rubar. Ingat ketika dia fathah atau dummah maka dibaca tebal, dan ketika dia kasrah maka dibaca tipis. Mimi cobaan. Rari rubar. Bar. Rari rubar. Bar. Rari rubar. Udah. Rari rubar. Rari rubar. Ya, udah. Bar. Rari rubar. Bar. Rari rubar. Awak kata tebelan udah. Bar. Rari rubar. Terus. Rari rubar. Bar. Rari rubar. Ulang. Rari rubar. Ya. Kemudian za. Zazizubaz. Ni Arab beda dengan za baru no. Laman za nu tetangge, laman ni dalaman za. Jami Zazizubaz. Terus. Zazizubaz. Barakallahu fikum. Sa. Ingat laman za nu baru sa za nu beteluk le atas sama ton ro. Pasangan ro. Lama satu tengge elak baru nu za sama ton dal. Pasangan dal. Kemudian sekarang
Sa. Berapa ciri-ciri sa bergigi lonto? Bergigi lonto di nara teluk. Ingat, laman beteluk lonto sa. Laman beteluk lonto sa. Tanggi ujung lidah sa. Laman bergigi lonto sa. Laman beteluk kan dia bergigi sya. Sasi subas. Nane sak beteluk kanca bergigi sya. Syashi syubash. Ambil. Syashi subas. Ulang juga sya salah pun. Syashi. Barakallahu fiik. Mumtaz. Barakallahu. Cuba ulang. Barakallahu fiikum. Wah cukup bah jam piro tu ya? Jam. Mak tak balik praktek. Wallahu taala a'lam bissawab. Kita cukupkan pertemuan kali ini. Semoga Allah Subhanahu, kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Allah mengumpulkan kita di tempat ini, Allah kumpulkan kita di surganya kelak bersama Al-Qur'an. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.